Ei nu hi, ei pi hi tiin la, kum 78 an ta. Tuin a cancer a nih. Cancer a na a, ngir harsa a tiin ta saw. Chun ṭawnghai khawm a sawl ta a, lam lawn khawm harsa tiin. Chun hi a zak hnuoi hi, hin operation na hi. Operation na ni zak hnuoi hi. A operation an nei a, hi a khai thei ta naw ni. Na ti bawk a. Pathien kuoma ṭawngṭaina kan nei a, tuin a ban hi a thaw thei ta saw. Kum 78, mihriem dam kum, Bible-in kum 70 a ta, hratna leiin kum 80 a ti a. Kum 80 chu kai ṭep an ta, kum 78 a cancer nei. Mihriem ngaituona khela Pathienin a sukhrat a nih. Ṭawngṭaina kan hang nei zoa hi Lalpa zarin a zak hnuoihai khawm hung dam a, a ngir thei an ta chu. A khatin chel um lo na ngir raw se aw, Pathien ropui dingin. Ngir raw le. Khatin a ngir thei na, nuom ang lo sien la, chel ba hlak a ni si. Khatin a kir rawh, kir rawh, kir rawh. Ieng chen am a dam ding ti chu Pathien chauin a hriet a nih. Hmangaina le lunginsietna le a taksa la sukhrattu Pathien chun ieng chen am a hringna la kei seitu kum po hi iengin a la hrat dim. Annawleh thla khat hnunga dam ei hriet nawh. Hringna neitu na Pathienin iengtin takin am a ṭhuoi pei ding ti chu Lalpa rorelna ei sie lem a nih. Vawkte ei zawr dingin a pui ei rawn ngai nawh. A pui rawn inla chu an ro ding ei hriet a nih. A nauhai chunga Lalpan sin a thaw ding hi mi rawn lo a nih. Mi rawn sien la chu ei phal naw ding a nih. Thil a thaw ding hrim hrim a nih. Ama remruot dan le ama ṭha ti danin Pathien sin thaw hlak a nih. Ei nu hin Pathien thu hril raw se. Pathien hi khawvela hin i thlak hla ding pakhat khawm a um nawh, thlamuongna ding pakhat khawm a um nawh. Pathien chau hi ei thlamuongna, amen, ei innghatna a nih. Ka hringna hi Lalpa ta a nih. Ka hringna chunga le ka taksa chunga thuneitu chu Lalpa ta, ka, amen, Lalpa i kut a nih. Amen. Lalpan dam raw se mi ti chun dam ka ta. Ka kuoma hung ta rawh ti le feng ka ta. Chu chu kan nghatna a nih Pathien a. Amen. Chun Lalpan Kalvari-a a naka thisen le tui lo hung suok khan a sukfai ta che. Kha kha, amen, pawm rawh. Amen. Chu chu innghatna ding a nih. Chu chu pawm la, a rengin i lungril ṭha naw po po hai duamna a siem. Mi hmusitna le iksikna le i elrelna a siem. Hi lungril ṭha naw bawlhlaw kha, thlan lung hnuoi var ang chauha mihriem ei um kha. Lalpan ei lungril temple hi Lalpan a mi sukfai pek an ta. Amen. Chu chu Lalpan a mi sukfai pek leiin a nauhai ei nih. Chu chu pawm ei tiu ti hi ka hril nuom a nih. Amen. Pathien nau ei nih. Pathien nau i nih theinghil ngai naw rawh. I kuoma Lalpa um ieng lai khawmin a zamsen ngai naw che. Amen. I kuoma a um hlak a nih. Amen. Chu chu, chu naw khawma kei chun Pathien naunu ka ni hi. Khawvela hmusit um le ka nauhai le ka sunghaiin mi tui tlar hai sien la khawm Lalpan a mi ensan ngai nawh. Amen. A mi chel tlat a, ka kuoma a um a, thlamuong takin, hlim takin a mi umtir hlak a nih. Lalpa ka kuoma um hlaktu hi. Ieng lai khawmin Lalpan a mi maksan ngai naw a. A mi umpui hlak a nih. Rinumna hai, intakna iengkim tuor lang khawm Lalpan a mi umpui hlak a. Hlim takin chuonghai chu a mi intuortir hlak a nih ti ka hril nuom bawk a, chu chu nangni khawm in kuoma Lalpa a um zing a nih ti hre unla, harsatna hai khawm ni sien la, Pathien le chun iengkim hlim takin, lawm takin ei tuor thei a nih ti hi ka hril nuom bawk a nih. Pathien hi ropui sien la, amen, iengkima Lalpa hi ropui zing raw se. I rawngbawlna khawm Lalpan malsawm pei raw se. Amen. Lalpa sukropuitu le nangma hmanga Lalpa an puong a, a ropui pei theina dingin Lalpan malsawm che raw se aw. Aw le. Amen.